Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Lotovi village te. Etu Khuboto aro Lotovi etu la main road la second plot ase de. Etu bamboo ase na, etu main road plaster la rasta ase. Etia pra Khogovi pra direct etu Lotovi pra etu ahi shile etu ase de rasta. Aru etu second plot ase. Mati tu etu ase de. 12,437 square feet. 12,437 square feet ase. Etu buguri ghas pra loi kena etu ali tok, etu tu north koi na, 153 feet. Aru u phale tu, south phale tu 103 feet, aru east tu etu phale ase 77 feet. Gari tu aha ja kura ase, etu main road ase, Khuboto la plaster rasta ase de. Etu phale tu east tu 77 feet, aru west phale 122 feet. Moi aro koi dibo, etu moi juntu side te boha ase, etu buguri ghas, etu buguri ghas para loi kena camera olop hilai hili kura ase, sai dibi, dialogue huni lobi morom pa. North phale 153 feet, south phale 103 feet, aru utu west phale tu 122 feet, aru etu phale 77 feet. Aru etu square feet tu 12,437 square feet olai. 12,437 square feet olai. Etu amount tu ekdom sabse sosta para dia ase de. Lotovi te second plot te enka sosta para nabo. Aru Lotovi te manu khan road touch te tu manu eman na bikai. Tate bi ami khan ekta bikai ase, tate 120 hisab te dia ase. Etu tu road touch direct. Etu tu second plot ase. Etu second plot la boundary tu etu ase, ali bo. Etu tu first plot hoise. Aru etu juntu etu tai khan kinise, tai khan para bikabo koile aru etu bi future te kini lobi. Rukhi thaki na tai khan bikabo koile. Etu bi tai khan bi dimag ase, etu khan road touch tu kini loise etu khan para. Tu etu ase de. Tu etu 65 rupees per square feet pa dibo. Tu ekta plot olai jaise, etu tu olop para 1 bigha puncha nai. 12,000 square feet olai tu. Tu etu 65 rupees per square feet korisile, 8,08,437 rupees olai. 8,08,437 rupees olai. Tu etu small family bohibole bhal hobo. Aru etu jaga te tu pani water level bi 20, 30, 40 feet te sapha pani, iron nathaka la da. Face dhulai le bi ekdom soft hoi jabo. Pimples khan bi ulai jabo, kidney khan, pet nari bi sob sapha hoi jabo. Ami khan la Khuboto area tu. Etu ase de. Aru mati fill up kuribo koile apni khan, etu area te mati fill up kura manu khan, dumper khan, contract system para kore, ek trip te 1000, 1200 loi loi. Apni khan bargaining kura hisab te na. Etu girai dibo koile etu bi line lagai dibo. Etu tu mati la tu dam alag hobo, girai dia la na. Tu etu jaga te apni khan ghor banabo koile bi at least 50,000 la mati tu dalibo lagibo. Aru etu la level te banabo, rasta level te na. Tinka kona eku flooding system nohobo ete na. Road touch tu etu highway ase. Tu small plot ase, interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189, alag number bi dibo 8413954173. Aru jete apni etu komti hoise koile aru extension lobole mon ase koile tate ek pura da ase, etu enka kurina tera kurina di dibo olop. Hoilebi etu tu apni khan la opor te. Utu tu bulk para bi bikabole ase na. Etu tu small plot ase, 65 rupees per square feet de. Interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru etu tu village patta under te ahibo. Apni khan kina din te village patta, village registration etu khan sob thik thak kuri kena apni khan ke bi gaonbura khan ke introduce kuri kena, council khan ke introduce kuri kena, ek din te banai kena clear kuri kena apni khan ke di dibo. Etu tu kun kun hoile bi kinibole paribo. Aru Lotovi te tu lotha khan bi bishi hoi kena ase. Aru Sema bosti ase hoile bi etu tu Khuboto under te ahe de, Khuboto subdivision te. Aru etu Niuland district te ahe. Lotovi koile tu sob manu jane. Lotovi famous bazar Thursday every Thursday thake. Aru etu ete ja ase de, moi rasta highway dekhai dibo apni khan ke. Ete four lane, etu four lane para ete punchibole, Lotovi la four lane para ete punchibole kam se kam 2.5 kilometer nisna hobo. 2.5 kilometer nohole tu maximum hoile bi 3 kilometer hobo. Pakka rasta ase na, 7 minute te punchi jai. Gari tu ete para Dimapur te jaise koile tu Alto gari hoise koile tu apni khan 200 taka la tel jabo, Bolero hoise koile tu 300 taka la tel jabo. Gari tu ta ase de, four lane la rasta main touch na, etu ase. Four lane la main touch etu ase na. To Bolero para ahise koile tu apni khan la 300 taka la tel khai dibo. Aru etu small gari tu nisna ahise koile tu 200 taka la tel khai dibo. Aru bike para aha ja kurisile tu 40 rupees la tel khai jabo. Dimapur para ete up down kuru na. Main rasta ase na, eku tension nai. Etu aha ja kuri thakile bi etu rasta tu 5-6 years pa enka pakka rasta ase na. To apni khan la gari la bushing bi biya nahobo, spring khan bi biya nahobo, aro pothole bi eman nai. Ajikali repairing ja ase. Aro etu Lote village tu Ghaspani under te ahe de. Etu Rio sahab la bhai la bosti under te ahe, constituency. To rasta bi tai time time te repairing kuri de. Tu etu ase, constituency Ghaspani tu time time te repairing kuri de. Zali Rio sahab pra na, Ghaspani area tu. Tu etu ase. Etu boundary tu ase post. Etu plot tu manu kini loise na. Tu ete available thaka tu second plot, road touch. Tu 65 rupees per square feet. Negotiable slightly de. To 8,08,437 rupees olai. 8,08,437. Aro jita apni third plot lobo koile tu extension, etu chari kena extension lobo koile tu etu tu tate tu 60 rupees girai dibo. Etu tu second plot ase. 5 taka, 5 taka difference ase na. Ajikali sob etu area te tu Lote te tu manu khan, apni khan Facebook te bi sabole pare, 90, 100, 110, 120, 130 jai ase square feet. Hoile etu tu eni bi small part ase, eni bikai dibo na. To apni khan interested thakile tu first come first basis. Etu buguri ghas para rasta dibo ete para. 12 feet nohole tu 13 feet eni olai kena di dibo ete. Aro kina time te affidavit te bi likhi dibo, "Road provision will be provided," koi kena black and white para likhi kena sign mari kena di dibo. Notary mari kena. Kile piche te future te problem nolabole. Ajikali etu khan nalikhi. Aro ami sob ke bi advice kuribo, kote kote apni mati kina ase, apni khan bi chalak thakibi, kina manu khan bi etu khan likhi lobi. Kile kunba jaga te tu mati malik khan khichira thake na, road provision provided nalikhile tu future te aro mati bi, rasta bi kinibole de. Tu etu kuribole nadibo ami khan. Ami khan la side te tu sab sapa sapi. Apni khan kini kena shanti para boho. Etu ami la gari para enka kurina rasta gusai dibo ete na. Etu second plot. Aro third plot kinibo koile ete bi alag alag plot size bi pai jabo. Any size di dibo. Hoile bi minimum apni khan 100 by 100, nohoi to 120 by 100, any 10,000 square feet te apni khan kinibo lagibo third plot. Etu ek pura adha nishina ase etu. Hoile bi ete tu 60 rupees pai dibo, etu tu third plot te ahe na, utu tu 65 rupees second plot. To etu khan tu apni khan ki size lobo, etu tu first come first basis. Ete pura ek pura adha ase na. To ete ki size lobo, first come first basis, front side kun pai jabo, etu di dibo. To etu ase. Aro direct entry la bi pai jabo ete bi. Apni ki size lobo, ete kam se kam minimum 10,000 square feet lobo lage. To etu ase de. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Four lane para ete punchi bole at least 3 kilometer tu punchi, 3 kilometer tu thakibo, 3 kilometer na. 3 nohole tu 3 kilometer adha tu thaki jabo. Hoile 4 kilometer tu nohobo, ami jana tak tu. Etu rasta tu main ase de, oi. Tu total amount etu olai, total square feet tu 12,437 olai na, square feet tu. To apni khan amount tu kiman olai koile, 8,08,437 rupees olai. 8,08,437 rupees olai. Aru etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan la YouTube channel te jabi, Naga Business and Solution. Khali sai kena nokoribi. Nakinile bi ni sabi na, aru enka kurina idea pai jabo apni khan bi. Mati kinka bikai, kinka ja ase, ki rate ase, etu khan sob jani jabo. Aru enka kurina kunba sati khan ignorant hoi kena mati rashly kinibole ase, fraud te gusi jabo koile tu ami khan la awareness video khan bi dali kena ase. Sai thakibi, tate apni khan aware hoi jabo, aru genuine genuine mati khan ami khan te anytime pai jabo. Ki ki size lage, more than 100 plus mati ase. Pani kheti para loi kena, nodi touch para loi kena, four lane la osor para, four lane touch para, Dimapur area, Chümoukedima area, Niuland district, tinta district te pai jabo. To 100 plus video ase, apni khan sai thakibi aro. Nakinile bi ni sai thakibi na. To thank you so much, Naga Business and Solution. First come, first basis ase etu small plot.